Te híyar baade Malaysiattú uggúa añárar maa hoilé hoó, bóin hoilé hoó, uggúa Malaysiar koum. Ibáye de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr statement ore beci cúndor gorí de asé, sáf gorí Malaysiar koume buzí farar gorí de asé buzái diyé. Allah Rabbul Izzotor beca beci cúkuriya. Zeén niki añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr báinde Malaysiar mazé asé de Malaysiar koume sini adde zani no failleyó Rohingyattu uggúa de asé mujahid party asé de yián. E statement yiánor zoriya beca beci manúic ókkole zani faijje, sini faijje. Rohingya koumor azadilla buli átiyar dóriyaré Arkanor zobinor mazé mujahid boniyóre ham gorédde héndilla ham goréya manúic Rohingyattu yó asé de yián Malaysiar manúic ókkole zani faijje. Ar de asé Malaysiar mazé Rohingyar uore gorom hálot soillé. Ibá kessú de asé thánda ói aiccé, kiyólla buli hoilé añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun ziyán statement diyé, yián beca beci manúic ókkole fori saiyóre de asé kena gorí thánda óiye fán lager. Tóile Arkan Rohingya Salvation Army hoóde ibá añárar government, añárar sorkar. Noóile añáráttu na maa baf asé, na honikka asé, na añáráttu lidar asé, ar honikka nái. Añárar government hoileyó ARSA, añárar hókumot hoileyó ARSA, añárálla matiya yó ARSA. Te etolla buli añáráttu háráttu mazé Arkan Rohingya Salvation Armyre beci cúkuriya ada gora foribó. Zeén niki nizor koum adde zati zeçé mozolum ókkole de asé, duk fadde asé, ze manúicor uore ze honókkanor mazé azab aiyédde óte ógile, añáráttu oinno honó lidar nái, añárálla matibolla. Ódode zoñlor bútottun ze mujahid báiyain asé, hítara matédde, hítara be añárar lidar boni faredde. Ar honikka honó añárálla de asé mani kendilla muúntu tíyai mati faribó de. Añárar uore ekkán mosibot aiyér, dhábba aiyér, híanoré sóoli faribó de, héndilla lidar añárar Rohingya koumottún honó mikká nái. Añára ziínoré de asé, añárar koume hodún lidar buli hoi hoi dec bidece duñredde asé. Iín kessú no añárálla, iín hodún faltu kutta ókkol. Añárar koumoré bese de asé de. Aijja eto boro ekkán hádesa Malaysiar mazé Rohingyar uore beci anjam ókkol, anjam ókkol, hosúri ókkol di diyaré bácai tuille decóre gorom goijjé de thaimot. Honó lidare matiyaré de asé insaf dibolla kucíc no goré. Tarforeyó Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun Arkanor zobinor bútottu de asé ekkán statement lekíyore Malaysiar zobinot foóñsai faijjé de yiánot añárar Rohingya koumolla buli beca beci faida óiye. Zeén niki beezzitittún honó dhilla de asé, honó boitta boóut ekkán gorí de asé sára giya óile niyác loi faijjí. Noóile ze gorom hálot soli uiththíl Malaysiar mazé, boóut kessú tamacá ói zaito goi. Malaysiar mazé tinnúa koum asé, Malaysiar koum. E tinnúa koume de asé Rohingyar uore beci giya ókkol, anjam ókkol dil, beci hosúri ókkol sabai dil. Toi de asé héttu kessú homi aiccé. Toi Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun statement yián diyóre Malaysiar koume foónor zoriya. Te etolla buli añárar mujahidin Arkan Rohingya Salvation Armyr báindore cúkuriya gorí ar dua gorí. Beca beci tarálla de asé dua hámica zari tákibo. Toi añárar hókumot hoileyó ítara, government hoileyó ítara, añáráttu ar honikka nái. Te acá gorí mor báiyain, onorá yó buzí faijjó buli, añáráttu Arkan Rohingya Salvation Armyre hoddúr kodor gorá foribó, hoddúr izzot gorá foribó, jane adde male. Beggúnottú furafuri taráre sáat diyóre modot diyar de asé. Arkanor azadiré faibolla buli beggúnottú mehénnot gorá foribó. Iín de asé duniyaiye no deké, beci lamba thaim loi tiyar de asé. Rohingyare bútore bútore zulum gorér, ítarare de asé solte filte no der, ítarar gór bari fura de feler, ítarar hár ekká de asé acá zabar mazé duniyar insánottú zedún samana ókkol zorurot lage, hítara de asé Arkanor bútore edún samana de asé Mog Bormare, Borma loiyóre Arkan Army loiyóre de asé tará edún samana iín de asé tará zorurotor mazé Rohingyare de asé fura goitté no de, 70 bosór fán zala fura gorí aite aite ítarare de asé 2016 mazé gór hára félaiye, maa baf hára félaiye, zobin hára félaiye. Toi hone hone hoikká giyé goi, beca beci fuainde maa hára félaiye, beca beci maincé egana guccá hára félaiye, hone hoikká giyé fatta sára, endilla zulumor mazé. Te ítara yiántu de asé sára duniyar kuna kuna beggúa giyégoi Ruáingga dáiyaré, ate kinar decót mazé giyégoi, kessú Bangladecót mazé giyégoi, kessú de asé Malaysiat mazé giyégoi, ítarar kaháni iín de asé, iín buzáiyaré de asé, Rohingya Salvation Armye message diyé de híin de asé, mala hotár mazé buzái diyé de. Te yíanor mazé de asé, íbaye cúkuriya adai goijjé, Rohingya Salvation Army íbaye de asé, cúkuriya adai goijjé. Yíanor babote de asé, malaré buzái diyé de yían. Te añárar ARSA r torfóttu becá beci cúkuriya, onora de asé Malaysiat mazé Rohingyare zaha diyó de yíanor mazé de asé beci mozlum hísabe de asé, tuáñra de asé izzotor sáte añárar Rohingya gunore de asé sára diyé de yíanor mazé cúkuriya adai gorír. Onora yá ki zaha diyé sár mottú aró de asé endilla zaha dibolla kucíc goró, baade de asé añárar mamalagan hól goríbolla de asé, onora ate kinaror dece de asé, onora áta uta saiyóre añárar mamalagan de asé, onora hól gorí di faro né só, yían ó aros goijjí. Te añára Salvation Army hoó de íba de asé, honó hálotot mazé mozlumoré zulum goríbolla uiththí de no, añárar hókkan de asé, añára de asé, te saibólla, añárar raittan añára faibolla de asé, añára tíaiyí de. Te añárar ekkán mani modot hísabe ze honó torika loiyaré de asé, tuáñra añáráre ate kinaror dece de asé, añárar mamalagan hól gorí dibolla onora, añárar hañsóttu aros goijjí, yían hoiyaré de asé. Rohingya Salvation Army, ARSA ye de asé, Malaysiare aros goijjé, becá beci cúkuriya adai goijjé. Yá ki tuáñra de asé modot goijjó Rohingyar sár mottú aiyédde zobanat mazé cúndor gorí rakíba buli acá ummot gorí yían hoiyaré de asé buzái zai diyé de. ARSA ye statement ekkán neelai de, híyanor babote de asé, maiyafua íbaye de asé, malaré buzái diyé de. Yíanor mazé de asé, cúkuriya adai gorón, añáráttu becá beci endilla terima goijjé de yían, ítara de asé, siní faijjé de yían, Rohingya hoó de yían de asé, añáráttu ehón 2016-r age, te 5-6 bosór age, 4-5 bosór age, Rohingyagan keéngorí namman thórai faijjum de hoiyaré de asé, Rohingyattu beggúnottú ekkán hóufor mazé dhor accíl. Añára Rohingyar namman de buzái felailé walla hoiyaré de asé, beggúnottú hóufor mazé dhor accíl de zobanat mazé, ehón de asé, aste aste, aste aste de asé, ehón ottú uggúa mui video tuli dinde Bormar fua uggúaye hoódde, tuáñra uánot video goillé hoóde Rohingya buli hoór, uánot video goillé hotá hoilé tuáñra nize baze Rohingya buli hoór, hoiyaré tuáñrattú unu beci óibo hoiyaré Bormar fua uggúaye hoódde no. Zikká faikká tuáñra hoóde yá beggúne hoóde Rohingya buli hoi nam dórór, híte de asé Borma, Mogoré galali gorédde. Toi añárar mamala yián de asé, ekkene ekkene aite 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 aite, ekkene ki deri óibo, kiyólla beci lamba zobana lóti de asé. Añárar mamala yián zoñre dóriyaré de asé, zoñre háfelaiyé de héndilla ekkán mamalaré añáráttu beci lamba óibo, aste aste dekíte dekíte. Ze Allar torfóttu ziyán ó yián de asé, bálailla ó hoódde yián de asé, bálailla ó de héçe hattú dahá za báfa sittan mazé. Allaye ziyán gorí hán de asé, bálailla ó hoódde, añáráttu endilla notija ekkene gorí bordac gorá foribó, zulumoré, hotábattáre bordac gorár montor añárálla bálai óibo de, ekkenella notija honór dháhattú uçíbo de dahá zawa. Zulumor cíkar óiye montor, zulumottú cíkar ói baade bálai notija ficóttu uçí aibó de yián attíse dahá za. Báfa sintat mazé lot fa za. Te añára zulum gorí de yiánoré bordac gorí aré nizeré ze sefti táki aré de asé, añára Malaysiar mazé ze honó zaga ba zaga de asé, hítara de asé, hotá di hotá loito saibó. Malaysiar manúic ín hóraf no, fólana dosana hoiyaré, tuáñrattú hotá di hotá loito saibó. Bout dhoilla bout dhoilla kaháni ókkol tará antas goríbo, tuáñrattú hotá di hotá loiyaré de asé, endilla hotá besibo, endilla gorí táibo, ínottu hári táibolla kucíc goijjó, nizeré nize sóoli tákon. Nizottú zeto théngor tole zobin hára félai lati há foribó. Hínsa gorí din de asé, añára honó wafes fírai dibolla honódin endilla mone no goríba dir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.